Ko Ranginui e tiu iho nei, ko Papatūānuku e takoto waki nei. Ka moe te mauna a Hinepūkohurangi. Ka puta ona uri o te kohu. Ko nā rākau me nā manu. Ko nā uri o Te Urewera. Ko te kawa o Te Urewera he whakaaetana ki waenganui i te tangata whenua me te manuhiri. E ngākau kotahi nei, ko ngā kawenga ki te tiaki. Ki te whakaoho i te mauri o te urewera. Tihei mauri ora.